Ɛ lär mi wä kä nɛy diaal ɛn kɔn tin nhɔakɛ jɛ ɣöö te ɣöö dee Nuäärä dee kɛ wä nhiam. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nyimandan Nyajuɔk Tɔŋ Yi̱k Dɔluɔny, South Sudanese Cardinal Maiwut, jɛn cɛ bok mi cɔali I Am My Mother's Wildest Dream cɛ jɛ ka̱m raar. Bok ɛmɔ ɛ bok mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi go̱o̱r ɣöö ɛn raan derɛ jɛ go̱o̱r derɛ jɛ jek. Bok ɛmɔ nyuthɛ naath ciaŋ mi gɔaa, nyuthɛ naath ɣöö dee raan derɛ mi gɔaa derɛ luäŋ kɛ lät ni kä rɔɔdɛ kä derɛ lät kä wecdɛ. Nyajuɔk Tɔŋ Yi̱k jɛn ku män diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä Nuääri, amäni män tin kɔn tin cia Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ku kɛ nyuɔ̱th ɣöö dee naath dee kɛ lät. Ɛn bok cɛ ka̱m raar kɛnɛ duäc kä thok Nuääri, cɛ duäc kä thok kuayni. Mi nyuuth ɣöö ɛn ram mi go̱o̱r ɣöö derɛ kuën, derɛ thok kɛ wayni, derɛ kuën, derɛ ŋa̱c. Jɛn cɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ la̱t mi go̱o̱r jɛ ɣöö to bi bok bi jek, bi jek kä website ni ci kä Amazon. Kiɛ tin kɔ̱kiɛn ɛn kɔn ti jak na ko to dee kɛ wä nhiam kä social media kiɛ kä website ni. Jɛn cɛ lar nɛmɛ kä Facebook page ɛn ɣöö dee män dee kɛ lär ɛ bum kä dee kɛ buɔ̱ŋ dee kɛn kɛ gɔ̱a̱r. Ca dee li̱em i̱ wuni kä ɣöö to bi kɛn ŋuani bi kɛn kɛ lar ɛ kɛn. Kɔn män kɔn kiɛ män diaal canɛ ben nhial kä ɣöö to bi kɔn ti gɔw banɛ kɛ lät kɛ ɣöö banɛ wä nhiam.